Ahojte, ahojte, vítám vás kvůli u 15. části na hru Assassin's Creed Unity. Ano, 15. část a šup, Bumbats, DLC, haha, přesně tak. Naposledy jsem si tu dal... dal ten výhled. Jasně. A jsme tu teda, jak si pamatáte, tak já jsem se chcel dostat do vlastně Versailles. A mně se úplně čínu náhodou podařilo dostat sem do nějakého Franka Jandáhe, či já nevím, jako se to nazývá, Frankiáde. Tak asi. Není to velká mapa, tak jsem se prostě rozhodl, že toto teda dáme rovno všetko u tohoto DLCčka. Nebude to nějako kosit, sice jsem předběhl nějakou tu část. The royal crypt must be under the basilica. Vyhýbejte se konfliktu, Moka. Už se vyhýbat konfliktu. Don't pester me, maggot. Oh, sorry. Dobre, vyhol som sa konfliktu, ale úspešne dúfam. Dobre, tak tá ďalej toto nepôjde. Celkom zvedavý na tú náročnosť, ale tam je... je tu niekto. Ty vole je. Všetci utekajú sem hore, dúfam. Jop, vyzerá to tak. Príležitosť pomoci. A to je úroveň 2. Som netýka. Has left the building. No, táto budova je dlho už opustená. Som práve počul tie kroky. Vole! Choď na ten rebrík! Dobre, vyzerá to, že tu nikto není. Čo sa mi páči. Obdo. Ešte, že máš kľúč, ktorý absolútne neviem, kde si vzal vlastne od neho. Jo, dobrý. Ale už toto mám splnené. Kde sú hľadáš? Dáme Ludvíka. Bože, to je Chris. Aha. Nothing. Tady asi nebol. Nothing. Ani tu. Nothing here. Ani tu. Dúfam, že si jednotka, že ano. Prosím. Yes. Ty ješ so mnou. Ježiš, ja som... Tak, konečne. Priamo do stredu. Až na tretí pokus, kurňa. Keď to bude táto, podľa mňa. Teda
že má nejaký kríž. Jo, to je ona. Simple as... Where is it? Melt. The temple door is nearby. Look at the map. There's nothing here. You've wasted my time with this fabrication. You call my honor into question? Your honor as a soldier. Don't make me laugh. You're free to break your contract. Then I'm also free. And I have savage tastes. I misspoke, Capitaine. I heard there's a list of all the relics that were looted from the tomb. I can take you to them. A fine alternative to the temple. That's not what I want. Look me in the eye when I'm speaking to you. Do you want what I want? Yes. Good, then we're in agreement. Find the temple, and you just might make it back alive. Pleasure working with you. Help! To je nás tady jakože zamkol, je, nic moc. Ještě s těmi krysmi. Krysami tak. Krysmi, bo to čo je za skloňovanie. I hear something. Stay back, ghosts. What's him? Help! What an idiot. What's him? Stay back, spirit. Ah! Is you? Oh, si to úplně v pohodě přežít. A ty si radši rozmlátíš držku prostě. Scatting Pache. Oh, thanks for this. No difference to you, does it? Gone. Merci, monsieur. The map. Dom Poirier's list of stolen relics in the Abbey Library. The many. Script must be on it. Vstoupit do cesty. OK. Budu asi ty šmejdi, fuj. Bla. Zajímá, jako dlouho ta lucerna ještě bude fungovat. Ale už to může zasnout, si myslím. Aspoň doufám. Je tato capinka. Zaujímavý poklad. Tak já by som ho rád zobral, protože sa mi už sem nechce chodit vlastně. A shit. Tak sem ještě bude chodit, no. OK. Ale... Co jsem tu něco našel? Thank you. Mi to dalo. Minometná bomba, dá. Is that? Mám dve. Je fajn. No. Na čo používať schody? Jednička? Či full trojka? No dobre, tak to nič. Na to sa môžem len tak smutne pozrieť maximálne. Ah. Že tyhle topiery mi budu robit nějaký problém. Volení.
začnu ještě otravovat. Zase dvojka. Dobre, naplním si to. Ty vody se mi nechce spadnout. Výborně, takže nejen, že mám cerničku, ale ještě jsem se dostal aj do nějaké bomby. Wow, já jsem skočil na člověka, okej. Okay. Někdy mě překvapuje, že mě vůbec také věci překvapují. Ale je to tady to také strašně, nevím, pochmurné by jsem nazval. Taká, nevím, smutná atmosféra asi. Toto si za všetko počestnosťou obídem. Tu by som si vzal noviny. Prosím, nezačnú mi tým rozhodnúť. Čo neviem. Čo povedať, že ho nemáte začnúť. Toto nebojeva aj proti tebe. To už sa vedel brániť. Tak. Nemáte za čo, páni? Rád som pomohol. Čo som za to dostal? Ale tak... Ale to nevení. Je fakt zaujímavé, prečo to... Typo, nevytahujte na mňa všetci rovno menšie, prečo som nič neurobil. Zaujímavé, prečo to tam tak strašne moc stráže. Vážne tam musím ísť? A tam sú dvaja? Myslíte, že ma trafí? A uvidíme. Nope. Som už moc ďaleko. Čo je tu armáda tých špejdok? Searching for something. I don't know what the militia do these days. Anything but fight. So a monk, this Dom Warrior, he took records of everything taken from the crypts. He watched the looters at work and traced them all. The man is so good, he's employed by the National Monument Commission. I don't care who he works for. I want those records. Takže to nepočuje někdo jiný. Dobrý. Ještě jedno. To je dobré, že se ti to nezdá. Tam pojď. Tak, výborně. Shit.
Sice mi ta šipka zvedlosti vůbec ničemu nepomohla, ale... Já jsem se jim chlučnějším způsobem, než jsem chcel. Ještě doufám, že naši chlapí. To the monk's treasure. Commandeered by the state, of course. So we have it. Not only that, but it's still in our camp. You did not hear that from me. Nigdzie ju nevidím. Tak ona bude asi nikde. Opa, to je tady nějaký ujak. Jako strašně veľa, nechápu, proč. Tam to je. Rozmýšlím, ako sa tam dostať bez toho, aby som zabil proste miliardu ľudí. Ja mám vlastne ten dvojitý skok? Čakaj, ako sú tie prav postavy jarovednosti. Neviem, či to mám. Nemám. Ale mám toto. Is that legal? To je vonku, ja musím... No poď sem teda. Však inak, chcel si sem ísť. Jo, chcel. Ne, nechcel. Nejaké dvere. Ja som krivý. Jem taký alert, tyž. Sú nejaké dvere. Jo, tady. Paráda. Bá prázdne. Nice. Don Poirier's list. It reads Condorcet manuscript, located in the old red house, and then a name, Léon. Ještě zase budeme muset jít do nějakého červeného domu. Tam ani nechoď, kam. Tam ani nechoď. Pěkně sem. Pěkně sem. Jestli si to pěkně vyčistil, tak půjdeš to dělat prce. Není tu někdo, doufám. Dobře.
si pobeháme. A toto je hodně velké panství. Takže získávám jednu indiciu za druhou. Stále nemůžu najít to, co chcem najít. Proč chodíš tak retardovaně? Veď to je velká střecha. Ale toto zbožňujem. Preto to je ten Assassin's Creed, bez podaže. Ďalej. Ja som si išiel ešte okolo času 23, on to moc není. Tak splníme tady túto. Opata. Aj túto vedľajšiu misiu. Stop. Nikto to nebude stávať. Ešte tam samé. Ktorú chcem. Chci sa k nej dostať. Vynikajúce. Tady niekde. Jo, tam. To je nejaký vojak. Ale nie tuto. Hey, wait. To som nečekal. Architect of the Basilica's last will.
to be buried where monks would pass over him each day. Where is he now? Možná tak, aby se kráčeli po mých skromných ostatcích každou poslužbu. Pusti se! Pane bože! Já nevím. Ty vole, ty pruse. The hell? I didn't dream it. What a c- Now you- You're lying! Preveriť teda. Zase. A druhýkrát robiť vlastne to isté. Už je tu otvorené, paráda. Toto je čo tady? To je možno zabiť. Aha. Tu sú nejaké problémy. To som netušil. Vyzerá ako nejakého želec. Ako máme tých dvoch? Hádajú sa o chujovinu, co? Čaute. Paráda. Dobre, to by som mal. Mal by tu byť ešte jeden. Where is the headstone? Someone moved it. Čo tam je? Leták. Vítáme vierného Bůha. Nomine Padris. Veľmi nesprávny moment.
Chceš povedat, že prostě jste se tady objevili? Končíme. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte nejaký ten like, nejaký odber a vidíme sa u ďalšej časti, budeme pokračovať tam, ako nám krásne svietia tie dvere, tam budeme pokračovať a uvidím, čo sa ako bude dať robiť. Chcete, že ste všetko, nezabudnite like, koment alebo odber, som rád za každý jeden. Majte sa krásne, see you next time. Čaute.